Céir de ihin conín. Orsta. Anam ní rud a bhín agat sa chistin. Laba. Cén dá tá ar carréid. Bui. Cén áit ina bheicá siráf. Ima hiorma lapa. Anam ní rud a bhín ar de ceann. Ma varagini. Cáhfuil nu áireach. Snastral. Cén tanam atá ormsa. Blahin. Anam ní rud atá bán darag. How many brother top on there? And green. Cad as a dagan banya. Muck. Cén tan bhí is mó ar down. Lug. Cén cro atá ar leabhar. Kirklock. San ihe cud líonn tú ar céird. Tullig. Cén iver a hagan rib iver a dó. Fiha. Cé bhéid roth atá ar rothair. Fiha. Cén lá a hagan tar éis dé mórt. Jesard. Agus sin seaca second on Thomas. Múinteoir Ashley. An raibh tú faoi bhrú. Ní mé bhí bhrú Milton a cin sé. An raibh sé níos dacra ná mar a ceap tú go mbeadh sé. Bhí, just bíon an freigar cearta a cléigean go nádartha so bíon ar twinú faoin cin mí ceart. Tá sé ééis go bheith fécinn túr seo ar an teilifís sáilú ar an riomhar sáileach nuair tá tú ag imirt gasta bíon a bhád níos mó brúirt. Dúirs mé leat go bhfuil Múinteoir Adam ag bór chlór na ginnerí le sé faointí ag céird a fuair tú meas tú. Ó, cinse ní ró mé congrach in íon cur de sé fin today because it's goma go béirbí. Well, tá Múinteoir Jason book ag bon chlór na ginnerí le 8 buinte. Tá mé géirí de scór dheimhnú le crú cúla cahar an sin. Céir de fuair tú, bhfuil éon túair agat. Túair iver éigen dom. Negan, Jagan Vetter, you make it. Féidir. Well, Múinteoir Aisling in Gaelscoil an Bhradáin Feasa chun daoine mí is féidir am arála go bhfuir tú cara faointe. Yay! Comhór agus le Múinteoir Aisling inis. Tá sin anhá, tá mé chun thú a chláirú is teach an seo inis mar ecan tú an seo. Ar chlór na ginnerí, fuair galóir Múinteoirí chuig dig, Múinteoir Adam fós leis hain ar an mór a ceir faointe dhéag, scór an a láidir. Agus bócóir go méach, so an rud atá le déanamh inis ná rá leis na dátí sa rang nach mé oberháil ar be acu mór. Can dhéanaí tú sin dún? Oh, it's Kencha. Múinteoir Aisling gur míle mágad cógóir agus le. Hermie Maggot